Una pianta da rigalu. Per fà una pianta da rigalu ci vole una corda, un pezzu di carta, una pistola à incolla, un ghjumellu di lana, una pianta, appena di feltrina è un bichjeru. Cù l'aiutu di u bichjeru, taglia un chjerchju in a feltrina. Attenti à seguità i cuntorni. Intorchja a corda mettendu l'incolla di modu regulare. Cuntinua à inturchjà a corda cusì, da fanne un vasettu. Inturchja un pezzu di lana à u capu di a corda à quandu compiu. Metti l'incolla sottu à u vasu da appiccicacci u chjerchju di feltrina. Apparina a corda da dentru. Metti a pianta in u vasu. Disegna una striscia decurativa annantu à u pezzu di carta è taglialu. Scrivi un messaghju. Appiccica a striscia annantu à u vasettu. Hè chjaru l'affare, nè? Allora và, tocca à tè.